lumjong tiaphan Moses hi nupak ben apran armudet lahenlo Moses hi lahenlo lumjong tiaphan apran karmudabang kiramtang bhom kurua jo porphai sirkep apor malom veskar bianglong hamren porbot arong amekar kalitang sitarong pharpiachor kalitang lumjong inki aphan dipu police station kaparlo hapjan longki tisu arong amekar sem inhi asopo Moses inhi nupak ben apran armudet kachini do natengke asomar aphan lukepa puri japhan akorte aki bisia hem kidobom unahutsi bangso hunni phonanglo kalitang lumjong ti alangli asomar bang plido soarso bang kethom lapente sopin su inut atuma phan alangli pamote kang alangli asomar no si kachali artalang alangli kapur hipen danglok sonsure kisung nangle roklo lasi karbenglo termas council kachari CEM akai Dr. Tuliram Bronghang aphan ajat abidi pen tame niravek tha pusi osomar jangri bang priatum CM akai aphan chuni ripon padu ama apran gedam dia bang pu kumar la ni di polo lagi lumjong kumat sin ke alang lepan apran karmut la apran karmuda bang ke Moses inhi amen aku inhi tentang arui di barajo resisir cap apa kumat la ente la Moses inhi pu ahem tidak dulu nang litum ahem kedah nang litum jitu kisung ke phowek jitu khotona ke apran karmu nang limene some nang litum ko ke bang kan ko ke bang thom la pen ni chikli nut dang nang li hem sabrab phan ke bang pranama de lo tangte nang litum sarpi dolang ni pai da belo ni tuma pai ke bihek pen ti ma ni tum phan ni bas sinang lang bom kachar li phan ni tum phan bihek pen la ni thek du nang ni pusi tuma nang kachar li bol sa mi no no po dari kuros kiri pen dang people la ke alu ni tum ni duk tik anu ti tuma non mas sinang kilang po kan rong binong konar nang litum itu marong ke beso kami yok tanang biti bang abilo posi kuliah punya nuta lang tawe lasi tumhan ison dak ke nang rap ning kusi juni bilo itu dah apran ke bang jo ya bang pu lapen te non apran karmud de bang pu lahen te apran pen alang litum kace bhong ching che asandon tum kaci bongo cincik tangga ya prangki mila tum kam tak lem rapet lapen cura pet jun rapet tum tamil bang sojo bang ke koson ko pine ni lida thek dun de lo arling bang non kichilo bang ke ni korti akleng silo athela bang so piposi dakan ke chong dak ke bang nang mautela sumar yang ri si bihek si pa yang ri apai ke thi masila sumar bang plian porhi pandang liar ni sidin hajira klem sila tuman skula padu masih hamren chong dar thai masih dak ni lihem buhadak le habjan masih dak cek achutudun so poisa penap second year tum test exam phalo tum pine pilo form fill up ya phan poisa nangeri check ma chutu sigela masile bang so poisa ka puthai bansi poisa ke hang dum poisa ke hang namal ka chongda ti mala subang bom musi ko pitong to war beng nang che phone nili chinin de delo dak nili ka che thegon long ke nili ik phan already thu elo che thok masila so ki thu si nili thano lo ke arju dek the delo nili bang chilo to thu pe lo posi maseng ke kopia polo tar ju thai delo nili hin pen ka chuning ri pidun gang tunga bang ke ilitum kaita putang te tu masar CM sar Tuliram Ronghang alangli phan nili hin chuning ri pilo la bang so sumar bang phia phat kapor hiang kor lang por he bom lang posi la pen se sumar kapor hi thegi phan akerap pi thek sonte nili an su seninga rongi la pan alangli long taman su ser nam yur jime tuji atheni tum da apunu tum da thang da kerap thegi ya kong ri ni tum ta kidu ga se hek pan ta kidu ga se posi alang non kachari bom itu masih CM sar pan ka chung li pon la helo onal ni kapor he bom scan year lo scan year test fan silang don kira pul ila bang por he don ke class 10 class 9 por he bom su sumar hon ke langi phan ke chuning ri ke ni tu masar CM sar phan se chuning ri lo lapen apran karmut vek Moses inghi asar piasar bura tum tame un anke jirap chitodun po pusi lamchak chipite kang mate pherangke thenu lamchak nak pido arjuik tha bangsa lamchak
tang pele nilitum ning kaci so ning kaci oi putakadi sita koson pen koson nilisopo bangke apran endelo ligace chagya bangke pine hane chojor chol sita aja atu sita me long ana son pen pas nili kaci langdon poson sinini cecang don lo nang li tum no ana son cecang nang li tum pipi cecang ni kapur hi krong dong cecang si ma tante ke chuju na krong dong cecang ma choki juna krong ta aja sta son sini di celang kon bompo doan ke aning kang samya lang tuma ning kang samya bang tuma ke pui la bang so bang ke elita ni tuma hin ni hin be kita ang tuma ning kang sama ling ke chok je dele ko go du nang kok po Dipupen kamera person Kangbura teron cerap citun pen berita pangda pon Vicky Singh News 24 Karbiang Long.